Oi, meil oli imekaunis lillekene, koaks. Küsin, kas keegi kodus ka on? Kas keegi on kodus, koaks? Ei paista kedagi kodus olema. Proovi veel kord, koaks. Ei paista. Koaks. Äkki on Pöiä-Liisi kodu. Pöiä-Liisil oli maailma ilusam kodu lille sees, koaks. Pöiä-Liisi on ise ka koaks, väga ilus tüdruk. Koaks. Ma usun, et ta on siin lille sees peidus siiani, koaks. Homme tulen tagasi ja vaatan, kas see lilleke on lahti läinud, siis on näha, koaks.